Цӕгат Ирыстоны гуысты адӕмӕн сарӕзтой акци. Куыстдӕттӕг организациты минӕвӕрттӕ адӕмӕн сӕхӕдӕг дзырдтой сӕ куыстуӕтты тыххӕй. Алкӕй бон дӕр равзарын уыд цалдӕр дӕсныйадӕй – хӕринаггӕнӕджы, официанты, бӕхтӕм зилӕджы ӕмӕ ӕфснайӕджы куыст. Мадзалы архайджыты хъӕуы регистраци скӕнын, ныффыссын дӕхи тыххӕй бӕлвырд информаци ӕмӕ куыстдӕттӕгимӕ комкоммӕ аныхас кӕнын. Уый фӕстӕ сын фадат уыдзӕн сӕрмагонд ахуыртӕ ацӕуын. Афтӕмӕй сын фылдӕр гӕнӕнтӕ уыдзӕн куысты бынӕтты ссарын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ма ахӕм мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы саразынц алы районы дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уыдоны фӕрцы ныридӕгӕн 26 куыстагурӕджы алыхуызон организацитимӕ бадзырдтӕ бафыстой. Акци арӕзт уыд Дзӕуджыхъӕуы ӕгуыст адӕмӕн куыстагурӕн центры хъӕппӕрисӕй. Куыст ис, кӕм кусат, уый дӕр ис. Ӕрбацӕут махмӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ссардзыстӕм куыст. Просто кусын нӕ фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр куыстытӕ ис. Мах уӕ сахуыр кӕндзыстӕм, мӕ кӕдӕм фӕнды, уырдӕм бацӕудзыстӕм. Райдайут уал истӕмӕй кусын, дарддӕр бӕрӕг уыдзӕни.